Спутник вакцинасын салдырдым. Өзім сенімдімін, Спутник көмектеседі. Негізі коронавирус індетіне өзім былтыр ауырған кезде кішкене сездім. Ол талай адам көз жұмды, мықты-мықты адамдар, спортшылар, әр жан-жақтың мықты-мықты адамдары көз жұмды, ол ақшасына қарамай, жағдайына қарамай. Сондықтан мен ойымша халықтың бәрін оған шын көзқараспен қарауларыңызды сұраймын. Біздің мемлекет тарапынан жан-жақтап көмектер тиіп жатыр ғой. Соны ол өтірік болса біздің мемлекет айтса шығады. Ол өтірік, жақындамаңыздар, вакцина жасамаңыздар деп. Барлығы тегін, ешкімді қинап атқан жоқ. Келіп қойдырсаңыздар болады.